صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Thumma alhamdulillahilladzi kataba ala nafsihi ar-rahmah wa arsala rasulahu Muhammadan lil anami ar-rahmah. Wassalatu wassalamu ala sahibi syafa'ah Nabi ar-rahmah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa anta maulana Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bil istiqamati ila qiyamis sa'ah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ada satu wasiat daripada Allah Subhanahu wa taala yang disebut sebagai wasiat sepanjang zaman, memberikan pemaparan makna kepada kita bahawa wasiat ini pernah Allah turunkan kepada Adam alaihi salatu wassalam. Bahkan wasiat yang sama pernah singgah kepada Ibrahim, pernah sampai kepada Musa, pernah sampai kepada Isa. Bahkan wasiat yang sama pernah Allah berikan kepada afdalul makhluk Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wasiat ini akan terus sampai kepada manusia terakhir sebelum riwayat kehidupan ini digulung oleh Allah. Apa wasiatnya? Kata Allah, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Allah memberikan penegasan, sungguh kami wassayna, berikan wasiat kepada orang yang telah diberikan kitab min qablikum, kata Allah, sebelum kalian, kata Allah. Kemudian disambung wa iyyakum, ini tegas, bahkan kepada kalian, kata Allah, wasiat ini dengan satu wasiat
anittaqullah. Wasiatnya cuma takwa kepada Allah. Kalaulah tidak mustahab, kalaulah tidak penting, urusan takwa mustahil kalimah itu diulang sebut 115 kali dalam Al-Quran. Bahkan boleh jadi sampai ke saat ini puluhan tahun kita dihidupkan oleh Allah, belum paham kita makna tentang setuntasnya tentang takwa. Takwa dari usul kata waqaya wiqayah. Bahkan para alimul ulama dalam memberikan definisi ta'rifan kepada takwa itu bersilih dalam menggunakan baris perkataan, tetapi menjurus kepada maksud yang sama. Ma makna taqwa? Al-amalu bi ta'atillah. Melakukan sesuatu amal perbuatan dasarnya tidak lain tidak bukan untuk taat kepada Allah. Maka kalau nak dicari-cari lembaran dalam hidup ini, gagasan, wawasan, matlamat dan maksud kehidupan, jangan ada yang lain melainkan takwa kepada Allah. Bahkan Masya Allah dihadirkan ke sini tuan-tuan secara kebetulan, mustahil diatur oleh Allah. Maka bila mana kita duduk dalam majlisnya ilmu ini, kalaulah Masya Allah saya sedang melihat orang-orang yang telah dipilih oleh Allah. Kalau kita tidak dipilih oleh Allah, ibu-ibu, ayah-ayah rahimani wa rahimakumullah, sesihat manapun kita tidak akan sampai di sini saat ini. Ini dipilih oleh Allah. Kalau Allah tidak membuat pilihan, mustahil kita di sini saat ini. Kerana kita saat ini bukan kita saja berada, satu kelompok malaikatnya Allah namanya sayyaru. Sayyaru itu dari kata sayyarah. Ada suku bangsa malaikat Allah sayyaru. Sayyaru itu ditugaskan Allah berjalan-jalan di atas muka bumi. Kan kereta, sayyarah itu kereta, sayyaru itu jamak kepada kereta. Kan sifat daripada kereta, dia berjalan berhenti, berjalan berhenti. Maka Allah perintahkan, wahai sayyarun, kamu berjalan-jalan di atas muka bumi, carikan di mana, temukan di mana ada majlisnya ilmu. Apa definisi majlisnya ilmu? Majlis yang di dalamnya disebutkan nama Allah, dalamnya disebutkan nama Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Maka perintah Allah berhenti di situ, wahai sayyarun. Maka kita tidak berseorangan di sini, ada malaikatnya Allah yang ditugaskan Allah sedang mencari majlis yang begini. Perintahnya Allah, kalau kalian temukan, berhenti di situ dan doakan. Siapa yang didoakan? Kata Allah, orang yang berada di dalam itu. Maka kalaulah nak dilihat orang yang sedang didoakan oleh suku bangsa makhluk yang tidak pernah berbuat salah, tengok cermin sekarang, nampak orang tu. Kita sedang didoakan oleh makhluk yang tidak pernah salah kepada Allah. Maka kalau nak dicari lembaran-lembaran yang harus kita zahirkan syukur kepada Allah, masih diberikan kesempatan hidup dalam jalan taat. Ini tanda-tanda untuk Allah berikan kebaikan kepada kita. Bahkan kita berkumpul atas maksud untuk meraihkan nikmat terbesarnya Allah. Tuan-tuan, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala menyebutkan nikmat yang terbesar. Nikmat ini tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah, mengatasi kemuliaannya Islam, mendahului iman. Nikmat ini bila mana datangnya Rabiul Awal setiap tahun, inilah rencananya ke mana-mana sekalipun. Ini yang kita sedang usahakan, kerana kita sedang raikan nikmat terbesarnya Allah. Nikmat inilah yang menyebabkan kita kenal Allah Azza wa Jalla. Kalau tanpa nikmat ini, tidak ada yang namanya Fathul Makkah, tidak ada yang namanya Isra wal Mi'raj, tidak wujud Lailatul Qadar. Bahkan tanpa nikmat ini tidak kita mengenal apa itu barzakh, kita tidak mengenal apa itu al-mizan, yaumil mahsyar, syurga neraka. Bahkan kita tidak mengenal zat yang menciptakan kita tanpa nikmat ini. Maka ini bukan sembarangan majlis. Maka perhatikan, berikan adab yang terbaik, kerana kita sedang meraihkan makhluk, bahkan nikmat terbesarnya Allah. Kata Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, dilahirkan dan diutuskan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita buat kesepakatan, ibu-ibu, ayah-ayah, bila saya sebut sallu ala nabi, jangan jadi manusia sombong, jangan jadi manusia yang bongkar. Lenturkan hati kita, buang sejauhnya egois, sebutkan sallallahu alaihi ataupun sallallahu alaihi wasallam. Bila mana saya sebut sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana tidak ada yang mustahil. Kalau Allah hantarkan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sini, benar Rasulullah telah wafat secara jasad,
Tapi Rasulullah itu tahu siapa umat yang sedang bersalawat kepada baginda. Masya Allah, tidak ada maksud yang lain tuan-tuan, melainkan kita berkumpul atas tujuan mahabbah fi Rasulillah. Kalau ada yang mengatakan oh tidak ada manfaat maulid, biarkan mereka dengan omongan-omongan mereka. Kita di sini kerana kita dituntut oleh Allah untuk membesarkan dan memuliakan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tanpa Nabi Muhammad kita tidak akan wujud sampai ke saat ini. Daripada mana jalur ceritanya? Adam alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan tahu kisah di dalam Nasaihul Ibad karangan Al-Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, bila mana mensyarahkan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani pernah menakalkan dalam Al-Fawz fi Munabbihat ala al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad tentang kisahnya Adam. Pernah dengar kisahnya Adam? Ini ada hubung kait dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salatu wasallam gelarnya Abal Bashar. Abal dari kata abun, bapa, Bashar makhluk berkulit. Nabi Adam Allah ciptakan, lalu diletakkan Adam di dalam syurga. Lalu Nabi Adam alaihi salatu wasallam mengatakan, bila mana aku terkhilaf, silap Adam. Awas, hati-hati ibu-ibu, ayah-ayah, jaga perkataan kita, jangan pernah kita mengatakan Adam itu berdosa. Kan kita belajar para nabi dan rasul itu maksum, bebas daripada melakukan perkara keji dan mungkar. Kerana ada di permukaan masyarakat kita mengatakan Nabi Adam berdosa, Masya Allah, itu tanggungjawab di hadapan Allah. Nanti berhadapan langsung dengan Adam alaihi salatu wassalam. Kita tidak mengatakan Nabi Adam itu berdosa, kerana sebelum Adam wujud, apa kata Allah di hadapan para malaikat? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Bila mana Allah berkata di hadapan para malaikat, apa perkataan Allah? Wahai malaikatku, aku ingin ciptakan fil ardi, di bumi, khalifah. Siapa yang maksudkan? Adam. Ketika itu Adam belum diwujudkan, diciptakan, diletakkan dalam syurga. Lalu apa kisahnya dengan Adam makan khuldi dan sebagainya? Itu sesuai dengan sunnatullah, qaddarullah, episod kisahnya Adam begitu. Tapi hadza tawaddu'nya Adam, bila mana khilaf kepada Allah, dia diturunkan Allah di atas muka bumi. Adam sujud kepada Allah, minta ampun. Ini sifat manusia-manusia yang Allah pilih. Lalu Adam alaihi salatu wassalam mengatakan, aku daripada syurga Allah turunkan di atas muka bumi. Adam tidak langsung ke Mekah. Nabi Adam diturunkan mana tuan-tuan? Halo? Nabi Adam diturunkan di mana? Masya Allah, hello? Hidup Nabi Adam diturunkan di USJ. Anda ada yang anggap, oh USJ, ini musim-musim viral sekarang ni. Bukan di USJ tuan-tuan. Dalam satu riwayat, walaupun tidak spesifik disebutkan ulama, tetapi jumhur berpendapat dalam ahli tarikh sejarah menyatakan di lingkaran kakinya Himalaya, di kawasan India, Sri Lanka. Sekarang dah ada Sri Lanka negara sendiri, tapi di kawasan itu Nabi Adam alaihi salatu wassalam Allah turunkan daripada syurga ke Sri Lanka, berjalan tuan-tuan. Kerana Hawa yang diturunkan di Makkah, dulu Bakkah. Nabi Adam alaihi salatu wassalam berkata, aku diturunkan Allah daripada syurga ke kawasan yang jauh. Maka berjalanlah Adam alaihi salatu wassalam, berjalan sujud, lamanya Adam sujud. Apa yang dibacakan di setiap sujudnya? Minta ampun, minta maaf kepada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itulah doa yang pertama dipanjatkan oleh sang makhluk. Sujudnya Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna, ila akhir doa. 450 tahun dibacakan Adam. Dalam satu riwayat 450 tahun Adam membacakan doa itu. Dan Allah maafkan Adam ketika berada di Mekah. Adam tidak turun ke Mekah setelah 450 tahun. Adam daripada syurga Sri Lanka berjalan sujud 450 tahun. Allah perkenankan, berikan kemaafan kepada Adam ketika berada di Mekah. Itu pun dengan bertawassul menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah perkenankan, berikan maaf ampunnya kepada Adam, kerana Nabi Adam itu menyebut tawassul, ya Allah ampunilah aku dengan kemuliaan Muhammad, dengan kemuliaannya Muhammad, sehingga kan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla, ya Adam, bagaimana engkau tahu wujudnya Muhammad padahal belum aku ciptakan lagi wujudnya Muhammad secara jasad? Kerana secara ruh Nabi Muhammad itu awalul makhluk.
Nabi Adam ditanya oleh Allah. Awas di sini tuan-tuan, persoalan tentang urusan akidah. Bila mana Allah bertanya, bukan Allah tidak tahu. Ini bentuk Allah memberikan ajaran. Sang guru bertanya kepada muridnya dalam kelas. Kita belajar dulu, kita ditanya oleh guru. Bukan bermakna guru tidak tahu. Begitu bentuknya tarbiyah. Allah bertanya kepada Adam, ya Adam, bagaimana engkau tahu wujudnya Muhammad padahal belum aku ciptakan wujudnya Muhammad itu? Maka Nabi Adam mengatakan, ya Allah, setelah engkau ciptakan aku, engkau tiupkan ruh ke dalam badan dan jasadku, maka kudongakkan ke langit, kulihat di dinding arasmu tersanding namamu, setelah itu namanya Muhammad. Kalaulah tidak mulia yang namanya Muhammad, kalaulah tidak istimewa yang namanya Muhammad ini, maka engkau tidak akan pernah sandingkan dan gandingkan namamu setelah itu namanya Muhammad. Maka ku yakin ya Allah, Muhammad ini makhluk teristimewa di sisi engkau ya Allah. Maka kata Allah kepada Adam alaihi salatu wassalam, engkau benar ya Adam. Lau kana Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam. Kalau bukan kerana Muhammad, tidak akan kuciptakan Adam. Kalau bukan kerana Muhammad, mana akan pernah aku kuciptakan engkau Adam. Kalau tidak diciptakan Adam, daripada celah mana kita wujud tuan-tuan? Maka kalau nak dicari lembaran-lembaran, kita syukur kerana Allah wujudkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dijadikan sebagai wasilah Adam alaihi salat dan binaan ribuan generasi. Tuan-tuan, kita melihat matahari yang barangkali sebentar akan bersinar terang benderang. Malam ini kita akan melihat rembulan berbintang yang berkelap-kelip indah di waktu malam. Kita tahu asbab kenapa Allah ciptakan makhluk itu. Tidak lain tuan-tuan, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Maka sebab itu tuan-tuan, kita mulia kerana apa tuan-tuan? 124,000 orang Nabi. Nabi jumlahnya banyak. Nabi dari kata An-Naba'un. Naba'un. Ada satu surah namanya An-Naba' dalam Al-Quran. Apa maksudnya An-Naba'? Berita besar. Kaedah bahasa Arab ditambah ia di belakang, jadi Nabi pembawa berita besar. Daripada 124,000 orang Nabi, dipilih oleh Allah 313 daripadanya adalah Rasul. Rasul dan Nabi beza. Kesemua Rasul itu adalah Nabi, tapi tidak setiap Nabi itu adalah Rasul. Nabi dipilih oleh Allah 313 daripadanya untuk diangkat menjadi Rasul dari kata Rasala, yang menyampaikan, diberikan syariat, diberikan wahyu, menyampaikan. Daripada 313 orang itu dipilih oleh Allah 25 orang, disebutkan namanya di dalam Al-Quran. Bukan jumlah Rasul itu 25 tuan-tuan, tapi yang dipilih oleh Allah disebutkan namanya dalam Al-Quran cuma 25. Terangkatlah daripada 25 itu, maka yang paling afdal, tidak ada yang mampu menakwilkan dan mampu untuk menggugat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, kemudian Isa wa Nuh alaihi wassalatu wassalam. Terangkatlah siapa yang paling afdal mengatasi yang lain-lainnya. Makhluk yang kita raikan pada saat ini Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita punya hujah yang jelas tuan-tuan, wa ma arsalnaka, ka dikembalikan kepada Rasulullah. Tidak aku utuskan engkau ya Muhammad melainkan illa rahmatan lil alamin. Ma makna rahmat? Apa itu maknanya rahmat? Kita hidup puluhan tahun, ibu-ibu, ayah-ayah. Ada orang yang dah 30 tahun, ada yang dah sudah menjengah 40, 50 tahun, ada yang barangkali sudah sampai 90, 80 tahun. Barangkali kita belum mengenal siapa orang yang harus kita jadikan ikutan. Kalaulah saat ini kita hidup menikmati udara pemberiannya Allah, makan dengan rezekinya Allah, berpayung di bawah langitnya Allah, berpijak di buminya Allah, kita belum tahu kita wujud untuk apa. Masya Allah, barangkali carilah dunia yang lain tuan-tuan. Manusia yang paling sibuk di yaumil mahsyar, bahkan makhluk ini, manusia ini, lelaki ini tuan-tuan, sebelum kita mengenal yang namanya dunia, sebelum kita wujud di atas muka bumi ini, ada seorang lelaki yang menangis mendoakan kesejahteraan kita. Hadza Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak dicari-cari tuan-tuan, apa yang menyebabkan kita harus syukur kepada Allah? Syukurlah menjadi umatnya Nabi Muhammad. Tidak ada setiap orang pun dalam kalangan para nabi dan rasul, melainkan mereka semua pernah berdoa kepada Allah untuk menjadi bahagian daripada umatnya Muhammad. Ditolak oleh Allah, melainkan kita yang dipilih oleh Allah. Kita tidak minta kepada Allah, ya Allah lahirkan aku sebagai manusia, ingat ya, umatnya Muhammad. Kita tidak minta kepada Allah, kita dipilih oleh Allah kerana kita mulia, kerana asbabnya Sayyiduna
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, barangkali boleh bersama-sama kita berselawat kepada Rasulullah dalam bentuk barangkali alunannya qasidah. Barangkali tidak ada yang ada malaikat yang Allah tugaskan sampaikan, ya Muhammad, ada sifulan-sifulan dalam kalangan umatmu baru tadi berselawat kepada engkau ya Rasulullah, disampaikan oleh malaikat khusus apa yang disebut oleh Rasulullah. Rasulullah menjawab salam dan sayang kita itu dengan menyebut nama kita. Tuan-tuan, bayangkan tuan-tuan, makhluk terbaiknya Allah, syurga yang tempat seindah-indahnya itu diharamkan, dia menjejakkan kaki oleh mana-mana makhluk sebelum syurga itu dijejakkan kaki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjawab dengan menyebut nama kita. Tuan-tuan, ada nikmat yang lebih besar daripada itu. Saya cari barangkali dah puluhan berjalan, tidak ditemukan yang menyebabkan kita harus syukur dalam hidup ini. Kita hidup untuk taat kepada Allah, bermaksud beribadah kepada Allah, dan kita bersyukur menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan kita selawat bersama saya dalam bentuknya qasidah. Mudah-mudahan Allah turunkan rahmat di sini, Allah turunkan barakah di sini, Allah lapangkan. Saya yakin di hadapan saya ini bukan semuanya sehat-sehat, yang tak hadir itu bukan kerana sakit. Saya yakin di hadapan saya ini, Masya Allah, bukannya mohon maaf, bukan semuanya senang-senang, tapi karena barangkali dengan adanya majlis ini, kita duduk di sini, Allah berikan kemudahan kepada kita. Allah pemudahkan setiap atur langkah kehidupan kita, dilunaskan apapun keperluan dan kebutuhan dalam kehidupan kita. Tapi harus ingat kita makhluknya Allah, letakkan kebergantungan mutlak kepada Allah, dan kita harus meyakini Allah itu utuskan Nabi Muhammad untuk menjadi penyelesaian. Rahmat itu adalah solution, tuan-tuan. Di antara makna kepada rahmat, kata ulama, paling kurang ada 3 makna. Satu daripadanya adalah solusi. Barangkali kita jarang untuk menemukan solusi dalam kehidupan kerana kita jauh daripada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Kita salawat dalam bentuk qasidah, tuan-tuan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin billah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Salam ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin
Nabi, muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah, yang bersangkutan dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah terbaik. Kita adalah umat yang terbaik. Yang bersangkutan dengan Nabi Muhammad terbaik. Didampingkan Allah, malaikat terbaiknya Allah Jibril. Kalam terbaiknya Allah Al-Quran, kerana bersandingan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan terbaik Ramadan, kerana wujud di dalamnya makhluk terbaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah dihadirkan Lailatul Qadar sebagai malam terbaik, kerana diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dijadikan sebagai hari Jumat yang terbaik, kerana diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tuan-tuan, kenapa kita diangkat menjadi kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas? Kerana kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangkali sampai ke hari ini kita menyebut Muhammad, Muhammad, Muhammad. Sejenak kita berfikir tuan-tuan, kenapa Muhammad? Kenapa Allah berikan namanya kepada kekasihnya ini Muhammad? Padahal itu istilah bahasa Arab yang biasa. Sejak daripada Adam alaihi salatu wassalam sampailah kepada Nabi Muhammad, tidak ada yang pernah menggunakan nama Muhammad. Ternyata itu telah di-reserve oleh Allah. Lahirnya Nabi Muhammad diberikan ilham kepada Abdul Muttalib, maka berikan cucumu ini kepada nama Muhammad. Ma maknanya Muhammad? Tuan-tuan, kalaulah ada kebaikan pada diri seorang manusia, umpamanya kita menyebutkan seorang kawan kita ini ataupun jiran kita ini terkenal dalam qaryah kita ini, dia orang yang jujur, ada satu kebaikannya, jujur. Satu kebaikan pada diri seorang manusia disebut dengan Mahmud. Satu kebaikan. Umpamanya orang ini adalah orang yang sabar, maka terkenallah orang ini sebagai orang yang sabar. Satu kebaikan. Dengan sabarnya itu, maka digelar dengan Mahmud. Satu kebaikan. Kalaulah ada orang ini orang yang baik hati, tidak ada di kawasan kita melainkan nisbah kepada kebaikan itu kepada dialah. Pantang buat majlis, pantang buat program, maka dialah yang paling ringan tulangnya, maka dialah yang paling sibuk di sana sini menguruskan kebaikan itu. Ada satu kebaikan, maka disebut dengan Mahmud. Tetapi bila mana longgukan kebaikan, sifat kesempurnaan sebagai makhluk terhimpun pada satu sosok tubuh manusia, kalaulah ada sifat sabar dalam kalangan makhluk yang bernama manusia, maka dia yang paling sabar. Kalaulah ada yang paling baik hati, yang paling dermawan dalam kalangan manusia, maka tidak ada yang mampu menandingi kebaikan hatinya, sabar dan dermawannya. Kalaulah ada sifat kaca, tampan, sempurna, maka tidak ada yang mampu menandingi kesempurnaan terkumpul pada satu sosok tubuh manusia. Segala sifat kesempurnaan sebagai makhluk daripada Mahmud bertukar menjadi Muhammad. Muhammad itu adalah yang terpuji kerana dipuji oleh Allah, memiliki segala sifat kesempurnaan sebagai makhluk. Muhammad itu sifatnya superlatif. Para nabi dan rasul, tuan-tuan silakan kaji. Setiap para nabi dan rasul sebelum kelahiran Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka kesemuanya diberikan dengan nama zat. Adam namanya zat. Musa dari dua kalimah al-ma, artinya air, sebutan bahasa Mesir lama mu. Sa dari kata as-sajar, artinya pokok, sebutan Mesir lama sa. Musa, bayi yang ditemukan di atas permukaan air, berdekatan ataupun di bawah sebatang pokok. Kisahnya Musa, Ibrahim, Isa, semua diberikan dengan nama zat, kecuali Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan dengan nama sifat. Apa maknanya tuan-tuan? Maka para alimul ulama mengatakan wafatnya seorang nabi dan rasul diangkat sekali dengan apa yang ada terkait dengan dirinya, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, Masya Allah, wafat 1000 tahun lebih tuan-tuan, sampai ke hari ini sifatnya, dan kita sebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifatnya masih hidup sampai ke saat ini, perjuangannya masih hidup sampai ke saat ini. Wafatnya, orangnya, jasadnya dah lama wafat, tapi orangnya dikenang-kenang sampai ke saat ini. Ma makna yusalluna ala nabi? Selepas ini, barangkali dalam 1-2 jam lagi, sang khatib bila naik ke tangga mimbar, sebelum itu apa yang dibacakan oleh muazzin. Ini dalil tuan-tuan yang kita lakukan saat ini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ma makna yusalli?
Ini Masya Allah ayah-ayah kita dah sebut puluhan tahun. Yusallu, apa maknanya yusallu? Kan kalimahnya innallah, satu-satunya amal ibadah tuan-tuan. Masya Allah. Kalau nak dicari kelebihan salawat, satu-satunya amal ibadah yang Allah perintahkan, diawali dengan Allah yang lakukan. Pernah kita kaji tuan-tuan, satu-satunya amal ibadah yang Allah perintahkan, awal dulu Allah yang lakukan. Bukanlah bermakna Allah beribadah, tapi menunjukkan bahawa ini kemuliaannya salawat. Allah memerintahkan kita bersalat. Adakah Allah salat? Masya Allah, laisa kamitslihi syai'. Kalau seisi alam tidak salat, tidak sujud kepada Allah, tidak akan pernah mengurangi keagungan dan kemuliaan Allah. Seisi alam tidak sujud kepada Allah, tidak akan mengurangi keagungannya Allah. Allah tidak berkehendakkan salat kita. Salat itu dikembalikan kepada kita. Allah memerintahkan kita haji dan umrah bagi orang yang mampu. Allah tidak menunaikan haji dan umrah. Allah zat yang memiliki alam jagat raya ini. Allah tidak berkehendakkan itu. Tapi bila mana Allah menyuruh kita bersalawat, awal Allah yang lakukan. Dalil jadi innallah, inna dalam Al-Quran litauqi, penegasan, sungguh aku kata Allah, wa malaikatahu, dibuang alif lam di situ, bukan wal mala, tidak ada alif lam di situ. Apa maknanya? Seluruh segenap malaikatnya Allah tanpa batas, tidak ada yang terkecuali. Kerana alif lam lil ma'rifah, dibuangkan Allah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ma makna yusallu? Kata al-Imam Abu Aliyah, seorang ulama mufassir, ahlul qalbu, ahlul Quran, ahlul hadis, menyatakan yusallu itu bermakna Allah memberikan pujiannya kepada Nabi Muhammad setiap saat di hadapan para malaikat. Kalau ada orang mengatakan jangan banyak sangat salawat sampai lupa zikir, salawat itu bahagian daripada zikir. Kalau ada orang mengatakan mana lebih afdal, salawat dengan zikir, orang ini dangkal ilmunya. Kerana salawat itu, salawat kan ingat kepada Nabi. Masya Allah, dalam salawat itu mutlak pengiktirafan kepada dua benda. Kalau kita mengatakan salat bukan zikir, zikir apa maknanya zikir? Bukankah kita zikir ingat kepada Allah? Kalau dalam kalimah salawat, apa kalimah salawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nama siapa yang kita sebutkan dulu sebelum Nabi Muhammad? Kan Allah dulu. Allahumma salli ala, Allah yang memberikan. Apa yang diberikan? Kasih sayang terbesar. Siapa yang menerima? Nabi Muhammad. Di situ terhimpun dua, serentak di situ. Dan ada Masya Allah ulama yang mengatakan yang paling afdal, kalaulah kenyangnya manusia itu tanpa hal-hal yang lain, maka kenyanglah dengan memperbanyakkan salawat. Ada orang mengatakan jangan banyak sangat salawat, nanti kufur, mengangkat Nabi Muhammad kepada maqam ketuhanan. Jangankan kalian, kalau mengangkat Nabi Muhammad kepada maqam ketuhanan itu syirik. Kita katakan syirik. Nabi Muhammad itu afdal sebagai makhluk. Allah zat yang menciptakan makhluk. Ini Masya Allah banyak ditumbuh di permukaan masyarakat kita itu kerancuan-kerancuan yang kadang-kadang menghantarkan kita untuk jauh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak mengangkat Nabi Muhammad seperti mana golongan Nasara mengangkat Nabi Isa sebagai Tuhan. Bukan begitu. Kita ada disiplin ilmu, kita ada iman, kita ada panutan, kita ada Al-Quran. Saban tahun kita dihadirkan Rabiul Awal. Ini mahabbah fi Rasulillah. Ini manifestasi kecintaan kepada orang yang diwajibkan. Kalaulah ada satu sosok tubuh manusia yang wajib kita berikan kecintaan, tidak ada yang namanya orang lain melainkan Nabi Muhammad. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahba ilaihi, kata Nabi Muhammad. Tidak sempurna iman, indikatornya begitu. Tidak sempurna iman sebelum aku, kata Rasulullah, lebih dia cintai berbandingan walidihi wa walidihi minan nasi ajma'in. Maka kalaulah nak diukur iman kita tuan-tuan, sukat. Masya Allah, kalau kalian susah ingin bersalawat, jangan larang orang untuk bersalawat. Kerana kita, tuan-tuan, kita tidak akan pernah layak ke syurganya Allah dengan salat kita. Kerana kita tahu sekhusyuk mana salat kita. Masya Allah, dan kita tidak akan pernah layak ke syurganya Allah dengan sedekah. Tuan-tuan, kalau saya nak mengharapkan syurganya Allah, cagarannya kerana sedekah saya, Masya Allah, saya tidak akan mencium bau syurganya tuan-tuan. Kerana kita tahu berapa kupang duit yang kita pernah keluarkan. Kita tahulah seikhlas mana kita. Kita ke syurganya Allah kerana rahmatnya Allah. Kerana rahmatnya Allah. Selevel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, ya Rasulullah, pastilah engkau ke syurga dengan amal ibadahmu ya Rasulullah. Rasulullah mengatakan, jangan kata begitu wahai sahabatku, aku ke syurganya Allah kerana rahmatnya Allah. Kalau selevel Nabi Muhammad ke syurganya Allah kerana rahmatnya Allah, bukan kerana bengkaknya kaki Rasulullah sujud, bukan, kerana rahmatnya Allah.
Kalaulah Nabi Muhammad mendapatkan rahmat daripada Allah, apa yang menyebabkan kita tidak berusaha untuk mendapatkan rahmat daripada Allah? Rahmat daripada Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bila kedekatan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu shortcut terbaik, tuan-tuan. Ada orang sombong, nanti ke syurganya Allah dengan salat. Masya-Allah, tuan-tuan, insaflah, banyakkan istighfar ya. Kita ke syurganya Allah dengan ridanya Allah, menumpang wasilah. Kita bertawassul menyebut kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud kita di sini, tuan-tuan, kerana kita insaf, sedar diri. Allah pilih kita menjadi umatnya Muhammad, sedangkan ribuan tahun dahulu ada manusia-manusia terbaik. Minta kepada Allah untuk menjadi bahagian daripada apa yang sedang kita duduk pada saat ini. Kurang apa dalam hidup ini yang menyebabkan kita tidak tahu syukur kepada Allah? Ajarkan kepada anak-anak, sampaikan kepada mereka. Masya-Allah, kita adalah beberapa kajian kita bersama dengan korporat, bersama ayah kanan saya Haji Jaini, yang lain-lain, kita di STK Jakim, beberapa program di seantero dunia tu. Berapa ramai orang yang tidak, masya-Allah, hari ini berapa ramai orang yang sudah berbelas bulan tidak menunaikan solat Jumaat. Barangkali sampai di seluruh, ada satu kutub dunia hari ini yang sudah bertahun tidak datang ke masjid solat berjamaah. Barangkali, tuan-tuan, mohon maaf, sampai ke hari ini ada orang yang belum tahu salat Jumaat itu berapa rakaat. Padahal muslim saat ini, tuan-tuan, detik ini, jam ini, ada saudara seaqidah dengan kita yang sedang bertarung untuk mendapatkan wilayah kehidupan yang menjadi hak miliknya mereka. Kalau kita manusia yang dipilih oleh Allah sebagai manusia terbaik, makhluk terbaiknya Allah, malu sedikitlah dengan kucing datang untuk mendengar, kerana mereka ini tahu ini majlisnya Rasulullah. Mereka itu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan dihalau, masya-Allah, ada kebaikan. Sebab itu, tuan-tuan, bila mana kita ingin bermaksiat, ada kecenderungan bermaksiat, ingat-ingat sedikitlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan biarkan Rasulullah itu menangis. Asbab untuk mendoakan kita, tuan-tuan. Setiap para nabi dan rasul telah menggunakan doa mereka yang tidak akan ditolak oleh Allah. Mereka diberikan kelebihan, ada satu doa setiap para nabi dan rasul tidak akan ditolak oleh Allah. Semua para nabi dan rasul yang lain telah menggunakan doa itu, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disimpan, nanti nak digunakan di yaumil mahsyar. Tapi Nabi Muhammad akan menggunakan doa itu bukan untuk dirinya Nabi Muhammad. Kalau tuan-tuan tanyakan, untuk siapa nanti doanya, Ustaz? Untuk wajah-wajah inilah, tuan-tuan, yang akan digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang akan sujud di hadapan Allah di yaumil mahsyar dan tidak akan pernah bangun melainkan Allah mengampunkan setiap dosa-dosa kita. Dan bila mana kita ingin bermaksiat, kenang-kenang sedikitlah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saya berikan apresiasi terbesar Maulidur Rasul Masjid Al-Falah. Ini alhamdulillah bersama kekanda dengan Tan Sri, dengan all the panitias, alhamdulillah. Kita umatnya Nabi Muhammad daripada sinergi ilmi, alhamdulillah. Ini bukan kerjanya kecil. Ini menghantarkan mesej kepada manusia. Ada satu sosok tubuh manusia yang sebelum kita wujud mendoakan kita dan akan terus mendoakan kita. Bila mana kita dipindahkan alam daripada alamul hayah ke barzakh, sebentar di barzakh, kemudian akan diangkut berbondong-bondong ke yaumul mahsyar. Di situ manusia akan tahu setinggi mana langitnya Allah itu. Manusia barangkali hari ini menumpukkan kesombongan tanpa dia sedar satu saat dia akan dihadapkan di hadapan Allah. Maka timbang-timbanglah dalam kehidupan ini, tuan-tuan. Sepanjang tuan-tuan berada di sini, 3 hari berprogram, banyakkan salawat. Kita mengatakan cinta kepada Rasulullah, betul? Sallu ala Nabi. Kita mengatakan cinta kepada Rasulullah. Ma maknanya cinta? Cinta dalam bahasa Arab, hubbun. Ha, ba, daripada 2 huruf. Ini hebatnya bahasa Arab. Jangankan maknanya, hurufnya ada ilmu. Kita mengatakan cinta, 2 huruf, ha, ba. Ha, makharijul huruf ha di mana? Di hati, di dalam diafragma dalam ini. Ha. Untuk mengeluarkan huruf ha daripada dalam. Ha, sifat daripada cinta. Cinta itu dibina daripada ha, ba. Ha dahulu sebelum ba. Ha daripada dalam. Untuk kita mengatakan cinta harus daripada dalam. Yang sedang kita binakan ini makanan qalbu kita. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Hati ini harus dihidupkan. Maka banyakkan zikir, banyakkan salawat, kerana daripada dalamlah akan tertampil keluar ba di hujung lidah dan lisan, di hujung ba hubbun. Tidak akan datangnya cinta, tidak akan berputiknya kasih sayang kalau bukan daripada dalam. Ini sedang kita memberikan dalaman untuk menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu yang terkait dengan Nabi Muhammad adalah yang terbaik.
Maka pelajari tentang sunnahnya Rasulullah. Perhatikan ibu-ibu, ayah-ayah, sejak daripada kita tidur, bangun daripada tidur sampai ditidurkan kembali oleh Allah, berapa peratus daripada kehidupan kita yang sudah sesuai dengan sunnahnya Rasulullah? Ataupun kita masih hidup menjadi umatnya Nabi Muhammad, tapi masih lagi bertelagah jauh daripada akhlaknya Rasulullah. Yang terkait dengan Nabi Muhammad terbaik, ajarkan kepada anak-anak kita, tuan-tuan. Saya ceramah di universiti, di sekolah, tuan-tuan jangan terkejut, ada yang belum mengenal siapa ayahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal itu dah 16 tahun, 17 tahun. Maka kita tidak perlu ikut dia ke rumah, kita tahu bagaimana salatnya, kita tahu bagaimana kehidupan keluarga ibu dan ayahnya. Kalau si anak yang 16 tahun menyebutkan Muhammad bin, Masya Allah Akbar. Barangkali jangan ditanyakan anak, kita pun belum tahu. Puluhan tahun hidup, datangnya Rabiul Awal, maka kita belajar mengenal siapa orang yang akan mendoakan kita nanti. Muhammad, kerana kita cinta kepada Rasulullah, kita pelajari tentang Rasulullah, kerana tidak akan menghasilkan sesuatu manfaat sekalipun. Kalau kita yakin kalau itu terkait dengan Rasulullah, pasti akan ada manfaat yang besar. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Sepakat para ulama di sini, tidak ada khilaf dalam kalangan ulama. Naik ke atas bin Ad bin Muqawwim bin Nahur bin Tarah bin Ya'rub bin Yasjub bin Kidar bin Ismail alaihi salam bin Ibrahim alaihi salam. Naik ke atas lagi, tuan-tuan, khilaf yang pelbagai. Ada ulama mendiamkan diri, ada ulama menyebut, tapi jalur daripada dia dan Nabi Sam dan Nuh, dia menyebutkan Sam itu bukan Nabi, tapi jalur Nabi Nuh alaihi salatu wasalam. Naik ke atas lagi Idris daripada jalur bin Kinan bin Anush bin Syith bin Adam alaihi salatu wasalam. Lebih daripada 60 generasi di situ. Kita pelajari kerana kita cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untunglah masih diberikan kesempatan hidup, kerana kita tidak ada jaminan esoknya akan datang lagi bertandang buat kita, tuan-tuan. Pelajari tentang Nabi Muhammad, taat kepada Allah, banyakkan zikir, banyakkan salawat. Tidak ada maksud yang lain, tuan-tuan, melainkan Allah berikan peruntukan waktu yang tersisa, tuan-tuan. Saat ini kita di sini, detik ini, jam ini kita di sini, tuan-tuan. Barangkali ini bukan amaran, ada orang yang sedang diwafatkan oleh Allah. Kita senang enak, tenang-tenang di sini. Ada orang yang sedang bertarung di antara hidup dan mati. Di hospital banyak. Ada orang yang memulakan pagi ini dengan macam-macam. Ada yang dalam bentuknya maksiat, Masya Allah. Kita duduk dalam majlisnya ilmu, didoakan berdampingan dengan malaikatnya Allah. Ada hal yang lebih besar daripada itu? Tidak ada yang lebih besar daripada itu, melainkan kita harus bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Maka sebab itulah, tuan-tuan, dalam lipatan riwayat kehidupan, kita juga tidak ada memiliki masa yang lama. Sepanjang 3 hari teruskan, tuan-tuan, kita awali dengan tirai ini. Sepanjang waktu ini, sampai kita bawa kepada kita dipanggil pulang oleh Allah, sampai ke detik itu, perbanyakkanlah zikir istighfar kepada Allah dan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh, tuan-tuan, sejenak kita istighfar? Barangkali di sebalik bacaan istighfar kita sudah puluhan tahun, baru ini yang diterima oleh Allah. Barangkali, tuan-tuan, kita pun tidak tahu di mana letaknya ridhanya Allah dalam kehidupan kita itu. Barangkali dengan keberadaan kita, saya dah pergi dah ribuan tempat, dah berbelas tahun kita sekarang sini. Dalam zaman sekolah kita ceramah, tuan-tuan. Saya kalau nak dicagarkan, saya barangkali duduk di sini, bukan saya yang paling mulia. Saya tumpang barakahnya ibu-ibu, ayah-ayah rahmat yang Allah turunkan rahmat di sini. Bukan saya yang paling mulia. Dan datang tidak ada niat pun untuk mengajar. Barangkali kalam-kalam yang sebutkan, kalam di sini yang Allah terima dan Allah berikan ridhanya kepada saya. Saya masih mengharapkan sampai ke detik ini, ada mak saya di belakang itu melihat anaknya sedang berceramah. Sampai ke hari ini saya berjuang habis-habisan untuk memberikan mak saya bangga ada anak macam saya. Untuk itu, kerana kita diajarkan oleh Rasulullah untuk melihat Allah tersenyum kepada kita. Ukirlah senyuman di wajah seorang ibu dan ayah kepada kita sampai ke saat ini. Maka bila mana saya tengok ibu-ibu di atas sana itu, saya melihat wajah mak saya, dan insya-Allah esok lusa barangkali bertemu dengan mak saya, pulang ke kampung sejenak melihat ibu dan ayah. Arwah ayah saya barangkali, saya masya-Allah, tuan-tuan, jarang saya kisahkan ini, tapi saya sebutkan di sini. Alhamdulillah, barangkali dah ada kejayaan dalam hidup. 5 tahun jadi engineer, sekarang di Malaysia Airlines, bukan Malaysia Airport, Malaysia Airlines. Ayah saya tak pernah tahu saya belajar di mana dulu. Bila saya masuk di universiti, dia dah terlalu tua. Mak saya dengan ayah saya umurnya jauh, hampir 40 tahun. Kerana mak saya isteri yang kedua. Bila mana saya masih kecil, bila ayah saya berjalan-jalan, bawa jalan-jalan, orang kata bawa cucu.
Kerana abang sulung saya daripada isteri pertama ayah saya itu lebih tua daripada mak saya. Mak saya sekarang dah 64 tahun. Ayah dah meninggal berbelas-belas tahun. Bila mana saya belajar sekolah itu, ayah dah terlalu tua. Ayah saya tak pernah tahu saya belajar di mana. Dulu kita best student ke dapat beasiswa, ayah tak pernah tahu. Dan ayah duduk di tempat lain. Alhamdulillah, dia beberapa tahun sebelum meninggal, keluar daripada solat masjid, ada motor melanggar daripada belakang, lumpuh 3-4 tahun. Allah berikan ruang untuk kita berikan bakti yang terbaik. Tapi dia tak tahu saya belajar mana. Sampai sekarang dia sampai masuk PU, keluar sampai ceramah, dia tak pernah tahu. Barangkali saya ke sana ke sini adalah tumpang jariah untuk saya hadiahkan kepada mak saya masih hidup. Moga diberikan kesihatan dan arwah ayah saya yang pergi, kerana dia tidak akan bernafas menjadi orang hari ini. Mudah-mudahan insya-Allah tanpa doa, kalau nak ditimbang dengan usaha kita tuan-tuan, kita tidak akan pernah layak di sini. Tapi barangkali kerana kuatnya doa sang ibu dan ayah, maka saya berikan poin ini tuan-tuan. Barangkali anak kita payahnya belajar, degil kadang-kadang, bukan kerana mereka malas, bukan kerana mereka itu jahat tuan-tuan. Barangkali belum terangkat tangan ini untuk tulus mendoakan kepada Allah untuk anak kita menjadi manusia. Doa-doakanlah untuk anak-anak, kerana mereka itu berjuang untuk hidup mereka. Kita ke universiti, kita ke sekolah-sekolah, kita tatap wajah anak-anak kita tuan-tuan. Sampai ke hari ini Masya Allah mereka bergelut di antara hidup dan mati dalam perjuangan kehidupan. Persaingan keras, hidup ini keras, kita tahu. Tapi ada orang yang Masya Allah tersalah cari jalan. Masya Allah, kita di sini saat ini, ibu-ibu ayah di sini, anak-anak kita di luar sana. Ada orang yang Masya Allah tadi tak sembahyang subuh, Jumaatnya Masya Allah macam-macam. Apa yang tidak ada di permukaan masyarakat sekarang. Kadang-kadang kita malu tuan-tuan untuk mengaku sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini message, ini kalian adalah duta-duta agamanya Allah. Kalian adalah dutanya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah sebagai manifestasi platform untuk kita zahirkan bahawa kita adalah umat yang terbaik sesuai dengan apa yang disebutkan oleh Allah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ingat itu tuan-tuan. Boleh sama-sama saya kita istighfar, Allah turunkan rahmat di sini insyaallah tuan-tuan. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah rabbal ya, astaghfirullah minal khataya
muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah, barangkali adalah bingkisan yang terakhir. Mudah-mudahan pertemuan pada saat ini yang belum ada jangkaan, belum ada jaminan satu saat nanti kita akan kembali dipertemukan oleh Allah. Barangkali ini yang pertama, yang terakhir. Kita doakan satu saat kita berkumpul di sini, ibu-ibu, ayah-ayah yang saya ta'zimi, lagi saya kasihi. Dan kita doakan pertemuan ini akan menjadi asbab untuk Allah kembali kumpulkan kita di dalam syurganya nanti, insyaallah, untuk menjadikan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ikutan terbaik, qudwah, uswah. Pelajari tentang Rasulullah, minimum perbanyakkanlah salawat. Dalam kita melakukan aktivitas harian, tuan-tuan, rutinitas harian, perbanyakkanlah salawat kepada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana tidak ada syafaat bila mana orang datang kepada Adam nanti di yaumil mahsyar. Adam mengatakan, aku pernah khilaf kepada Allah, carilah nabi yang lain. Orang datang kepada Musa, carilah nabi yang lain. Orang pergi kepada Isa, carilah kalian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita carikan Nabi Muhammad, disitulah akan terpancarnya orang keberuntungan terbesar bila mana dalam lambakan kerumunan manusia kita masih boleh menatap melihatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalkan sunnahnya Rasulullah. Sudahlah tuan-tuan bergaduh tentang urusan-urusan yang akan menjauhkan kita. Ada tujuan dan maksud, ada mission dan mission yang besar dalam hidup ini untuk menyatukan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bawah satu kalimah la ilaha illallah. 23 tahun Rasulullah berjuang habis-habisan mendayung umat manusia yang hanyut ke lembah kemusyrikan, bertauhid mengenal Allah dan khaliqul insan wa khaliqul alam. Kita bersatu dan kita hidup atas tujuan dan maksud, tuan-tuan. Kita boleh berbeza dalam urusan-urusan yang lain, tapi jangan sampai membezakan kita untuk menyadari bahawa kita hidup adalah untuk membesarkan Allah, pengabdian secara total kepada Allah Azza wa Jalla. Maka saya rakamkan apresiasi terbesar, tuan-tuan, tulus daripada hati saya yang paling dalam untuk mudah-mudahan program ini berjalan dengan lancar. Akan harum semerbaklah iman kita kepada Allah dan pujian kita kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah memuji Rasulullah, kita apatah lagi, tuan-tuan, perbanyakkan pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang saleh dan salihah. Jaga salat kita, tuan-tuan, perbanyakkan istighfar kita, jaga hubungan di antara umat seagama, jaga hubungan di antara umat agama. Tambahkan kita berada di Sayyidil Ayyami, satu-satunya nama yang hari yang diberikan oleh Allah. Cuma Jumaat, hari Ahad, Al-Ahad asal. Al-Ithnain diserap masuk dalam bahasa Melayu jadi hari Isnin. Al-Thulatha jadi hari Selasa. Al-Rabi' jadi hari Rabu diserap masuk dalam bahasa Melayu. Hari Khamis jadi hari Khamis. Tapi hari yang keenam itu orang Arab tidak menyebut dengan hari Jumaat asalnya. Asalnya Yaumil Arubah, hari berbangga diri menjadi orang Arab. Bila mana diutuskan Rasulullah, digantikan oleh Allah. Cuma hari ini, tuan-tuan, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah. Allah yang berikan pada hari ini, tuan-tuan. Maka kalaulah sampai Allah hadirkan ke sini hari yang terbaik, di majlis yang terbaik, untuk mengenang manusia terbaik, kalau belum terzahir hati kita untuk insaf, taat kepada Allah, untuk menyesali, menginsafi perbuatan dosa dan maksiat yang kita lakukan, maka nak dicampakkan ke mana lagi, tuan-tuan? Kalau bukan pada hari ini, nak dicari pada hari yang mana lagi, tuan-tuan? Kalau bukan di masjid rumahnya Allah, maka nak dicampakkan di tempat yang mana lagi, tuan-tuan? Untuk kita memperbanyakkan ingat kepada Allah, ingat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah, tuan-tuan, kita akan tutup dengan doa. Barangkali itulah kalimah-kalimah yang akan menghantarkan kita untuk lebih taqarrub billah dan menjadikan kita umat yang lebih baik di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah وعلى آله وصحبه أجمعين حمد الحامدين حمدا الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان
واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات برحمتك يا أرحم الراحمين. رضيت بالله ربنا وبالإسلام ديننا وبمحمد نبيا ورسولنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، kami menadah tangan bermohon hanya kepadamu ya Allah, dengan kemuliaan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang engkau hadirkan ke sini saat ini ya Allah masih membawa lumuran dosa dalam hidupnya, maka kami bermohon jangan kau pisahkan kami, jangan kau matikan kami sebelum engkau berikan ampunan kepadanya ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kalau ada yang engkau hadirkan ke sini saat ini sedang diuji dengan kesulitan dalam hidupnya ya Allah, maka kami bermohon jangan kau pisahkan kami sebelum engkau berikan kemudahan kepadanya ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Syafi'. Kalau ada yang engkau hadirkan ke sini saat ini sedang diuji dengan kesakitan, maka kami bermohon jangan kau pisahkan kami sebelum engkau berikan kesembuhan kepadanya ya Allah ya Allah. Sampaikan salam kami, salawat kami kepada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Saat ini engkau kumpulkan kami di sini dan kami bermohon kembali kumpulkan kami di dalam syurgamu nanti bersandingan dengan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اختم لنا بالإيمان، اللهم اختم لنا بالإسلام، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وحجاتنا وصيامنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا تؤاخذنا بالعظائم والجرائم يا كريم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minkum. Apresiasi terbesar kepada seluruh para kerja Masjid Al-Falah Tan Sri dan semua AJK. Alhamdulillah, moga Allah berikan kebaikan kepada antum semua dan mudah-mudahan majlis berjalan dengan lancar. Saya mohon maaf kalau ada kekhilafan, ketelanjuran nada dan nuansa bahasa yang barangkali kurang berkenan di hati tuan-tuan. Doa saya akan terus bersama ibu dan ayah
dan insya-Allah kita akan berkumpul di dalam syurga-Nya nanti insya-Allah. Teruskan taat kepada Allah, teruskan mengikuti jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.